chi'n clywed geiriau T Gwynn Jones, draw dros y don mae bro dirion, allwch chi ddim llai na dychmygu rhyw baradwys o le. Ti'n iawn, ar rwla ella lle dim cweit I gyrraedd o. Ac os ych chi'n deheu am rwle fel yna, fan draw, chi bod nhw fod hefyd yn teimlo ryw elfen fach o chwerder ynglŷn â fan hyn. Cafodd ei eni yn 1871 a'i fagu ym Metws yn Rhos mewn teulu diwylliedig. Mae'n rhyfedd meddwl am dad T Gwynn Jones, Isaac Jones, a ddysgodd y cynganeddion gan Richard Ddu o Wynedd neb llai, yn dewis peidio dysgu'r rheolau i'w fab. Ond roedd Isaac Jones wedi llyncu'r ffasiwn ar y pryd, o feio'r gynghanedd am holl feileddau barddoniaeth y cyfnod. Ta beth, doedd y mab ddim o'r un farn a'r tad, ac yn ddim ond 4 ar 10 mlwydd oed, fe enillodd am ei englyn i'r bytaten yn rhysorfa'r plant. Nawr falle nad oedd hwnnw'n farddoniaeth ar uchel, ond mae e'n dangos fod cerdd Dafod wedi cael gafel yn T Gwynn Jones o oedran cynnar iawn, a chydag amser fe ddaeth ei weid pethau mawr ar y gynghanedd. Yr hyn sydd ddiddorol am T Gwynn Jones oedd ei fod yn feistr ar ei grefft, ond ei fod e hefyd wedi dysgu hunan, felly doedd gyda fe ddim cynllawiau. Fe oedd yn gosod I I nodau fe hunan ac yn ei dilyn nhw i'r pen. Oedd John Morris Jones ers nifer o flynyddoedd wedi bod yn pregethu yn erbyn Cymraeg carbwl barddoniaeth oes Victoria, ac wedi erfyn ar feirdd I gynganeddu yn fwy cain. Ac yn T Gwynn Jones, y mae'n cael dyn I ddefnyddio'r Gymraeg yn syml ac I gynganeddu'n ofnadw o Beirdd. Un o'n doniau pwysica ni fel pobl yw'r gallu I ddychmygu. Ond, yn anffodus wrth eneiddio, mae'r rhain colli gafel ar y ddawn hon. Nid dyn fel a oedd T Gwynn Jones. Ac yn ei gerdd Lle Bach Tlws, mae e'n rhybyddion i'n dawel rhag gadael I hynny ddigwydd. Mae yno goed yn tyfu o gwmpas y Lle Bach Tlws. A dim ond un bwlch I fynd drwodd, yn union rhywun fath a drws. Mae gwenyn o aur ar y brigau, a mwclis bach coch ar y coed, a merched bach glân yn o'n dawnsio, na welsoch chi tebyg erioed. Dywedais wrth Idris amdano. Mae Idris yn 12 oed, ond erbyn mynd yno doedd Idris yn gweled dim byd ond coed. Y thema amlycau gyd yng ngwaith T Gwynn Jones yw rawydd I ymadel a reali tu bywyd a diflastod pethau bob dydd a chwilio am baradwys rywle draw. Yn y gerdd Madog, y mae'r tywysog yng nghanol I ddiflastod yn dweud dyn ni chaiff na daioni na hedd ar y ddaear hon, ac mae'n chwilio am rywle gwell, am frowydd a byw yr ieuanc chwedlynte, rhyw afallon bell. Mae'n siŵr mai dianc i'r Lle Bach Tlws oedd ar ei feddwl o pan oedd o'n chwarae triwant o'r ysgol. Mae un peth yn sicr, oedd o'n casau'r stafell ddosbarth. Ond, os oedd o'n casau'r ysgol, oedd o'n dyheu am addysg. Ddwywaith mi driodd o fynd i'r coleg, ond oedd amgylchiadau ac afiechyd wedi rwystro fo. Ac oedd methu cyflawni'r uchelgais yma wedi siomi fo'n fawr.
Wedi methu bod yn stiwdant, trodd I law at sawl gyrfa, ac ath ei Lerpwl gyda golwg ar fynd yn blisman. Ond I fyd newyddiadureth yr athau, a bu'n gweithio gyda phapurau newydd fel y Liverpool Post, y Liverpool Mercury a'r Manchester Guardian, ac yng Nghymru ar y Faner, a'r Cymro a'r Herald. Bu'n byw ddwywaith yng Chaernarfon ac oedd wrth I fodd yma, tre lawn diwylliant, a chylch o lenorion a cherddorion a beirdd, pobl fel Alafon ac Anthropos ac Eifionydd. Roedd y lle hefyd yn llawn siopau llyfrau a digon o swyddfeydd papur newydd. Ond yn 1915, trawyd Gwyn Jones ar ffliw, a barn y meddyg oedd y dylai fe dreulio amser yn yr Aifft. Mi ddudodd y meddyg wrtho fo bod gynno fo ddau gyfle I fyw. Ewch i'r Aifft dros y gaeaf, meddwl wrth T Gwynn Jones, a chofiwch fwyta gymaint ag y gallwch o bethau brasterog. Bwyta fyth a hefyd, hyd yn oed pan na fo chwant bwyd arnoch chi. Sgwni be fydda meddygon heddiw yn ei wneud o'r cyngor yna. Beth bynnag, mi weithiodd o I T Gwynn Jones. Dyna pam yr wyf yma heddiw, medda fo. Ond salwch mawr T Gwynn Jones oedd y pyliau o iselder ysbryd. Ar adegau fel hyn, mae o'n deud I fod o'n gweld y byd mor ofer a bywyd mor ddiobaith. Wel, oedd o'n ddyn cymles iawn. Mi roedd yna gyfnodau pan oedd o'n dioddau o'r iselder, eitha di weithiau, ond pyliau oedd rhain, ac yn gyffredinol oedd o'n ddyn oedd yn mwynhau hwyl, mwynhau stori dda, mwynhau joc. Ac oedd o anhad yn ffrindiau mawr, a pan ydyn nhw efo'i gilydd, oedd e'n lawer iawn o chwerthin. Gallwch chi ddweud mai athrawiaeth fawr T Gwynn Jones yw, na all neb wynebu bywyd heb I fod ar yr un pryd yn cael dyheu am rhywbeth gwell na bywyd. Yr ymchwil am well byd yw ei athroniaeth fawr Gydag awdl sy'n cynnwys canu am obaith, am y man gwyn, man draw, yr enillodd ei gader y genedlaethol yn 1912. Oedd e wedi clywed fod e wedi ennill, ond rhwng nad oedd e'n credu'r stori, a'r ffaith I fod e wedi addo mynd I briodas I frawd yng Nghyfraith, ath e ddim draw i'r seremoni. Ac yn y tren ar y ffordd adre o'r briodas, yn y felin heli, y dath ei wybod I sicrwydd mai fe oedd bardd y gader. Ac erbyn iddo gyrraedd Chaernarfon, yn ôl yr hanes, oedd dros 5,000 wedi ymgasglu yno i'w longyfarchau. Dyma nhw'n I gario fe drwy'r dre, band pres yn ei arwennau, a nodau gwir harlech yn llenwi'r strydoedd. Drwy stryd y castell, y maes, stryd y llyn, cyn cyrraedd I gartre yn stryd Dinorwig. Yn aml, mae ysgolheigion yn gosod llenyddiaeth mewn categoria, a heb os da ni'n cysylltu T Gwynn Jones efo'r rhamantwyr. Beirdd oedd yr rhain oedd yn rhoi bri ar yr hen chwedla, ac yn ei awdl enwog mae T Gwynn Jones yn defnyddio hanes Arthur i'w ysbrydoli fo. A dyna I ddillywitho mewn llawer o'i ganeuon mawr am chwarter canrif wedyn, defnyddio chwedl sy'n bod yn ei hamser ei hun fel petai, a rhoi i'r chwedl honno arwyddocâd newydd. Pan darllenwch chi The Passing of Arthur, Tennyson, a darllenwch chi ymadawiad Arthur, mae ymadawiad Arthur yn adrodd y stori lawer gwell, dwi'n meddwl, o ran tamid o lenyddiaeth fel petai. A hefyd, wrth gwrs, mae'r iaith a'r defnydd o'r mesurau caeth yn feistrolaidd, ac mae'n rannau ohoni sydd yn odidog, yn boblogaidd ac yn cael ei cofio o hyd.
Draw dros y don mae bro dirion. Nad eri cwyn yn ei thir, ac yno ni theri na haint na henaint fyth mor ai hynny a ddel yw ffyr rydd awel, a pheri pob calon yn hon yn heini a llon. Ynys a fallon ni hun sy felly. Yn y fro ddedwydd mae hen freuddwydion, a fi'n esmwytho ofn oesau meithion. Byw yno byth mae pob hen o beithion, yno mae cynnydd uchel am canion. Ni ddaw fyth i ddeifio hon golli ffydd, na thro cywilydd, na thorri calon. Yno mae tân pob awen a gano, grym, hyder, awch pob gŵr am drecho. Yni a ddwg i'r neb fynd ddiwygio, sylfaen yw byth, i'r sawl fy'n obeithio. Ni heneiddiwn tra noddo, mae gwew foes, ac anadl einioes y genedl yno. Mewn barddoniaeth fel ym mhob maes, pan fod rhain torri tir newydd, mae cefnogwyr a gwrthwynebwyr yn ymddangos. Ac yn achos T Gwynn Jones, roedd rhai beirniaid yn barod i'w ganmol, ond rhai hefyd yn barod i'w ddilorni'n ffyrnig. Mae'n ddiddorol iawn ei fod e wedi newid, bod e wedi troi o'r byd rhamantaidd yna, rhamantiaeth a clasuriaeth a mynd yn far mwy modernaidd. Ac wrth gwrs y dwymen yw'r gyfrol, y perl o gyfrol, sydd yn cynnwys cerddi tra gwahanol. A dwi'n meddwl unwaith eto, doedd e ddim un oedd yn llonydd gyda'i ddawn. A mae hwnna'n rhan o'i bersonoliaeth ansefydlog i fod e wastad yn ceisio gwthio y ffiniau iallu fe, ond ffiniau barddoniaeth hefyd. O ti sôn fan'na rai pobl o'i blaid o a rai pobl yn ei erbyn o, ond be mae pawb yn cytuno ydy bod T Gwynn Jones di rhoi bywyd newydd i hen ffurf yr awdl. Ie, mae e'n dod â cherddafod at fyd y dilyneg. Mae e'n defnyddio'r gynghanedd môr naturiol. Dyw e ddim yn stimio geiriau hen ffasiwn. Mae e jyst yn neud i'r gynghanedd ganu. Y dyn yma yn filltir perffeth ar y Gymraeg, yn filltir perffeth ar felyster a chymhlethdod y gynghanedd, ac yn filltir hefyd ar yr holl fesurau traddodiadol gan greu rhai newydd ohonyn nhw. Mae digon o storiau am T Gwynn Jones fel dyn oedd ei ben mewn cwmwl, fel sef e ddim cweit o'r byd hwn. Mae Arthur ap Gwyn ei fab yn dweud amdano fel un oedd e ddim clem dyge, sio ti dorri cig, na chynnu tân, na golchi llestri, na ffosto llythyr hyd yn oed. Ond os oedd ei ben yn y cymylau weithiau, doedd ei draed e fyth ymhell o'r ddaear, a'r traed treini'n barod i roi ambell i gic os oedd eisiau. Fel wedodd ei gyfaill anthropos amdano pan fydde fe mynd at ei waith academaidd, fydd Gwyn fyth yn sgrifennu heb i sgidiau am ei draed. Pan oedd e ar ei fis Mel yn Aberystwyth yn 1899,
gwelodd e'r coleg, ac fe glywodd e rhywbeth tu mewn iddo'n dweud y bydde bod yn athro yno yn taro i'r dim. Ond daeth sawl blwyddyn heibio cyn iddo allu gwireddu'r freuddwyd honno. Ym mis Medi 1919, mi gafodd o swydd catalogydd yn y Llyfrgell Genedlaethol. Fan hyn oedd cartra dros dro'r llyfrgell yn y dyddiau cynnar. Mewn llythyr, mae o'n deud nad oes yn y llyfrgell frys fel gyda phapur newydd. A mae o'n sôn fel hyn, fy mod yn gorffen fy niwrnod pan adawif y llyfrgell. Bysach chi'n meddwl y bysa gwaith fel hyn yn ei siwtio fo i'r dim, ond oedd o'n gresynu i fod o'n dod i wybod mwy am geiad llyfr na'i gynnwys o. A hefyd oedd o'n cwyno am gyfarth y 2 neu 3 offeryn teipio yn ei swyddfa fo. Mae yna stori amdano fo yn hebrwng y prif lyfrgellydd i'r orsaf drena yma yn Aberystwyth. A mae hwnnw'n gofyn i T Gwynn Jones gario ei fag iddo fo. Ac ymateb y bardd, I'm damned if I will. Ac fel mae gofiannydd o David Jenkins yn ei ddeud, pan ddoth y cyfle, cario ei bac i hun nath o, a chroesi'r ffordd a chael swydd yma yn Adran y Gymraeg yn y coleg. 1913 oedd hi pan ddoth y freuddwyd yn wir. Mi ddoth o'n ddarllenydd mewn llenyddiaeth a chymwynaswr di-enw yn noddi i gyflog o. Nes iddo fo ddod yn athro ym 1919. Ac yn ôl y sôn, y cymwynaswr di-enw hwnnw oedd Sir John Williams, sylfaenydd y Llyfrgell Genedlaethol. Roedd canmol mawr i T Gwynn Jones fel darlithydd. Yn un peth, mae'n debyg i fod e'n barod iawn bob amser i helpu pawb. Ond o ran y darlithoedd ei hunain, mae Orwedd Pete yn dweud peth mor ysgubol â hyn. Roedd cael bod yn nosbarth T Gwynn Jones fel cael troedigeth ysbrydol. Mae'n debyg hefyd nad oedd e'n gallu sefyll yn llonydd wrth ddarlithio. Meddai un o'i gyndisgyblion, weithiau ar ôl taflu rhyw sylw llym neu frathog tuag atom, fe gyflyma i gerddediad, gan estyn i ben ymlaen a gwthio ei ên i fyny, nes y byddai pob blewyn yn ei fwstash yn sefyll fel gwrchyn. I fi, T Gwynn Jones oedd bardd mwyaf yn neud fawr yr ugeinfed ganrif. Un peth dwi yn hoffi'n arw ydy feddwl bod yr cerddi yn fyw iawn yng Nghymru o hyd, a nid yn unig yn cael sylw academaidd, ond cael sylw gan bobl gyffredin. Ac dyna un peth mawr dwi'n credu oedd yn haid yn trio i wneud, oedd cysylltu ar werin, gan bod un ohonyn nhw oedd o yn te. Meddyliwch am farddoniaeth Gymraeg yr ugeinfed ganrif, heb ymadawiad Arthur, heb Madog, heb Broseliawnd, chi'n colli rhai o'r cerddi mawr gore a sgrifennodd neb mewn unrhyw iaith yn Ewrop i gyd. Yn i'r agair i'w gyfrol Caniadau, mae T Gwynn Jones yn tynnu gerddi fel awr ac yn dweud nad oes ynddyn nhw ddyfnder neu athroniaeth, ond dyw hwnna ddim yn wir ydy e. Na di, a dyn ni nôl at y syniad yma o chwilio am y man gwyn man draw. Mae e'n gwybod i fod o am bod ni gyd yn byw mewn byd am herffaith. Ond mae gerddi fo yn rhoi ryw syniad i ni o sut alla pethau fod. Mae dail y coed yn ystrad fflir, yn murmur yn yr awel, a deuddeng abad yn y gro, yn huno yno'n dawel.
Ac yno dan yr ywen brydd mae Dafydd ber i gywydd, a llawer pennaeth llym i gledd, yn angor beth tra gywydd. Bod yr haf pan ddel i oed, yn deffro'r coed i ddeilio, ni ddeffru dyn, a gwaith i law sy'n distaw ymddadfeilio. Ond mae angof angau prydd ar adfail ffydd a welaf, pan rodiwyf ddeiar ystrad fflir, dolir ym dawelaf.